Bonjour à tous. Dans cette vidéo, nous allons établir la relation entre l'analycité et l'holomorphie. Plus précisément, nous allons montrer que l'holomorphie est équivalente à l'analycité, c'est-à-dire si une fonction est définie d'un ouvert oméga de C vers C, alors f est holomorphe sur oméga si seulement si elle est analytique sur oméga. Les notations utilisées sont oméga désigne un ouvert de C, O de oméga, c'est l'ensemble des fonctions f de oméga vers C telles que f analytique sur oméga. Et h de oméga, c'est l'ensemble des fonctions de oméga vers C telles que f holomorphe sur oméga. Nous avons un premier théorème. Si f est analytique sur oméga, alors f est indéfiniment C dérivable sur oméga et pour tout z0 dans oméga, le développement en série entière autour de z0 est donné par f de z égale somme allant de n allant de 0 à plus l'infini de f énième de z0 sur n factoriel fois z moins z0 puissance n. Voici la preuve de ce résultat. Soit z0 appartenant à oméga, alors il existe une série entière sigma nzn de rayons de convergence R strictement positif et R un réel entre 0 et grand R tel que, quel que soit z dans dz0R, f de z s'écrit comme la somme de n allant de 0 à plus l'infini de a1 z moins z0 puissance n. Voici la preuve de ce résultat. Soit z0 appartenant à oméga, alors il existe une série entière sigma nzn de rayons de convergence grand R strictement positif et un réel strictement positif petit r entre 0 et grand R tel que, quel que soit z dans dz0R, f de z égale la somme de n égale à 0 à plus l'infini de a1 z moins z0 puissance n. Donc f est indéfiniment C dérivable sur dz0R et an c'est la dérivée énième de f en z0 divisé par n factoriel. Ça, c'est des propriétés des séries entières. D'où f est indéfiniment C dérivable sur oméga. Nous avons le corollaire important suivant. Toute fonction analytique sur oméga est holomorphe sur oméga, c'est-à-dire que O de oméga est inclus dans H de oméga. Établissons à présent la réciproque, c'est-à-dire que toute fonction analytique est holomorphe. Théorème, soit f une fonction holomorphe sur oméga et R égale le sup des réels R strictement positifs tels que le disque dz0R est inclus dans oméga. Alors, il existe une série entière sigma nzn avec un rayon de convergence au moins égal à R tel que, quel que soit z dans dz0R, f de z égale la somme n égale à 0 à plus l'infini de a1 z moins z0 puissance n. De plus, quel que soit n dans n, le an n'est autre que la dérivée énième de f en z0 divisé par n factoriel. Comme conséquence de ce résultat, on peut dire que c'est f de oméga dans C. Alors, les assertions suivantes sont équivalentes. F est holomorphe sur oméga si seulement si f est analytique sur oméga. C'est-à-dire l'ensemble des fonctions holomorphes sur oméga est égal à l'ensemble des fonctions analytiques sur oméga. Attention, il existe des fonctions indéfiniment dérivables d'une variable réelle, mais qui ne sont pas analytiques. Par exemple, l'exemple classique qu'on prend tout le temps, c'est f de x égale exponentielle moins 1 sur x carré si x différent de 0, f de 0 égale à 0. Alors, on a déjà vu que cette fonction est C l'infini de R vers R, mais elle n'est pas développable en série entière au voisinage de 0. Voici quelques applications de résultats démontrés. Une fonction f de C vers C est dite entière lorsque elle est holomorphe sur C. On a alors f est une fonction entière si seulement si quel que soit z dans C f de z égale la somme n allant de 0 à l'infini de f énième de 0 sur n factoriel fois zn. Il suffit d'appliquer le théorème précédent avec le point z0 égal à 0. Et ici, le r, en fait, c'est plus l'infini. Voici quelques exemples de fonctions entières. On prend la fonction qui est z associée exponentielle z. Alors, c'est une fonction entière car elle est holomorphe sur C. Et z dans z carré exponentielle moins z est aussi holomorphe sur C car c'est le produit de deux fonctions holomorphes. Si on prend les fonctions cosinus de z égale exponentielle iz plus exponentielle moins iz sur 2, alors c'est la somme de deux fonctions holomorphes sur C, donc elle est holomorphe sur C, et on peut l'écrire donc la somme de n égale à 0 à l'infini de z puissance 2n sur 2n factoriel. La même chose pour le sinus qui est égal à exponentielle iz moins iz sur 2i, et ça c'est égal à la somme n de 0 à l'infini de z 2n plus 1 sur 2n plus 1 factoriel. Et CH de z égale exponentielle de z plus exponentielle moins z sur 2 qui est égal à la somme
n allant de 0 à l'infini de z de n sur 2n factoriel. Et SH de z égale exponentielle de z moins exponentielle moins z sur 2 qui est égal à la somme n allant de 0 à l'infini de z de n plus 1 sur 2n plus 1 factoriel. Ce sont tous des fonctions entières, donc ils sont tous holomorphes sur C. Cette vidéo est à présent terminée. Merci de votre attention et à la prochaine.